Jetzt muss ich. Wo muss ich denn hin? Da nach unten? Guck, mei Freunde, wo seid ihr denn hingekommen? Alle davongelaufen. Da rum. Da is aa zu. So schön. Alle laufen davon. Da is aa nix. Aha, da sin mer richtig. Da tobt der Deiwel. Wo geht der Weg da? Da is der Big Boy. Dieser damische Hund. Ich befürchte, der kommt jetzt. Wenn er kommt, dann geh ich. Scheiße, Mann, wo is die Treppen? Ich muss irgendwo nach unten gehen. Aber hallo. Kennen sich aus. Pass auf, die Treppe nach unten. Los. Da is ja der Nächste. Könnte vielleicht ein Fehler gewesen sein. Im wahrsten Sinne. Lieber Gott. Eine ganze Armee darf von denen nicht kommen. So, ich brauch die Heilung. Und da mal, was haben wir da? Ein Aufzug, is auch noch. Ja, dieser. Special-Effekte. Um Gottes Willen. Was is denn jetzt? So, die sind schon unten. All units within range of this transmission. Enemy ammunition lifts have been discovered and remain active. Instructions are to find these lifts and render them inoperable. So, wie schaut's denn aus? Hat die einfach en Deppen, oder? Soll ma ganz recht sei. Erschlagen. Bumm, die Lage gesichert. Aa wenn's hart war. Scheiße. So, jetzt sin ma, oh Gott, wo sin ma jetzt? Alles von vorn? Das is Wahnsinn. Ja, die Gegner zurück, net gut, oder? Scheiße, das is net schön. Scheiße. Jetzt muss ich mich wieder runnerkämpfen. Jetzt die Vorsicht. Und der andere Depp is natürlich aa wieder da. Scheiße. Den darf ich net erwischen. Der fliegt einer. Der fix. Der rauf rein da. Ja, Kollegen, greift mich an. So, etwas Heilung. Jawohl. Eiskalt die Sirn ausblasen. Aber das Blöde is, da unten sind noch e paar. Zehn Knochen da. Pass auf, der Elite-Depp. Scheiße, schön. Alter, du nix. Ganz easy, machen Pause. Die warten drauf, dass ich den Kampf mach. Alter, Medikit? Wo steht er denn? Da mach ich einfach den Scharfschützen. Nicht das. Da muss hundsgemein sei. Sunscht schaffst en nit. Aber den großen Ballermann, den droppt er nit. Okay, bumm. Geht widder oben in des Chaos. Des flackert schun gmittlich. Ja, gut. Scheiße, wo is die Verstärkung? Wo sin se? So, jetzt schleich di mal. Ah, der Schwarze, ja? Der stickt e bissel mehr ei. All units within range of this transmission. Enemy ammunition lifts have been discovered and remain active. Aber des Dumme is, der speichert doch nix. Instructions are to find these lifts and render them inoperable. Was gibt's da draußen? Absprungzone. Wieso, die kannt da oben springen, oder? Theoretisch. Wo is der Lothar? Wo geht denn durch? Pass auf, wir müssen sowieso oben. Du bist er, hä? Dort unten rennen se rum. Ich schau mich da oben. Aber wir müssen. Wo muss ich auffi? Da is nix. Hammer da noch? All units within range of this transmission. Enemy ammunition lifts have been discovered and remain active. Aha, da geht's auf. Instructions are to find these lifts and render them inoperable. Travers got it! Let's stick together, Travers. Wir schleichen. Ich glaab, der bessere Weg. Bevor mer widder gut machen. Ja, Mann, schau mal. Komm, ich bin fort. Geh du ab, ey. Das is vielleicht gsünder. Vielleicht aber aa nit. Pass auf, ich muss nochmal auffi. Scheiße, wo is das? Die depperte Ziel. So rum, ha? So, is jetzt gelungen. Scheiße, des bock ich nit, Tommy. Oh Gott. Komm, ich bin fort. Shut up and fight! Save your ammo! Happy du. Pass aaf, Munitionslager. Bin ich widder do, schü. Wo sin die sei? Munitionslager. Scheiße, schü, reingrennt. Vorbei. Bin ich do, Mann. Scheiße, gleich dot. Der hat aa schun davon. Wo is er dann? Hat er ihn gefunden? Scheiße, den haut ich uba. Die Ratte, schü. Hab ich's vielleicht, ha? Ja, Mann, war der Fehler. Der braucht dringend die Heilung. Scheiße. Geht nach hinten los. So, die Verstärkung. Ein Mann, net mehr. Hätten se aber. Scheiße, krieg ich net rein. Is immer. Durchs Fenster durch. Und die Heilung. Die hat er mir gestohlen, oder wie? Alter, bin erinnert.